Раҫҫейри чылай регионта паян Олимп урокӗсем иртрӗҫ. Вӗсене шкул ачисем валли йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш тата Олимп резервӗн училищисенче паян Сочири Олимпиадӑна хутшӑннӑ Елена Муратова пулчӗ. Уроксене Раҫҫейри Олимп комитечӗн пуҫарӑвӗпе йӗркелеҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ – ачасене Олимпиада историйӗпе паллаштарасси, тӗнчере тата хамӑр ҫӗршывра Олимп юхӑмӗ мӗнле аталанни ҫинчен пӗлтересси. Ҫамрӑксем валли сайра-хутра тӗл пулакан Олимп вӑййисем пирки ӳкернӗ видеокадрсем те хатӗрленӗ. Вӗсене ачасем савӑнсах пӑхрӗҫ. Ҫавӑн пекех нумаях пулмасть Сочире иртнӗ Олимпиадӑн кӑтартӑвӗсемпе паллашрӗҫ. Елена Муратова унта тӗплӗн хатӗрленни ҫинчен пӗлтерчӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, старта тухас умӗнхи самант уншӑн уйрӑмах хумхануллӑ пулнӑ. Куракансем пӗр чарӑнми Раҫҫей тесе кӑшкӑрни тепӗр чухне чӑрмантарнӑ та ӑна. Анчах та ку енӗпе хӑйнех айӑплать вӑл. Малашне хӑйне ҫирӗпрех тытма шантарчӗ. Олимпиада вӑхӑтӗнче хӑйне хавхалантарнӑ куракансене тав турӗ. Пурне те спортпа туслӑ пулма сунчӗ.